Alsilaama, assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Hunkuna iri go asibti zaari, hijira gonda zaari 25, Shaban hando se, jiiri 1441, nga no ga waafaku nda avril hando gonda zaari 18, jiiri 2020. Iri di kaŋ ga hagu gumo, iri ma ye ga alsilaamey fongandi nda Irkoy Diya alayhi salaatu wassalaam gaaroro din, kaŋ a na sahaabey dondonandi nd'a, a na al'umma kulu cawandi nd'a. Gaarari mo no kaŋ da day boro n'a te, kulu jirsay doori fo kulu no si du boro. Balaaw fo kulu no si du boro jirsay boŋ. Da ni na gaararo te susubay, kala wayna ma kaŋ, doori jirsay wane fo kulu si du nin. Yaadin mo kala wiciri kambu. Da wiciri kambu no ni na te, kala mo ma bo, jirsay doori fo kulu si du nin, wala jirsay balaaw fo kulu si du nin. To, sahaaba kaŋ na hadiisa filla, nga no boro fo no a guna, a di kaŋ doori fo du a kaŋ se i ga ne alfalij. A go ga guna, sahaaba faham kaŋ wo-din se no a go ga guna. A ne, to, wallahi, ay wo ijina day, ay mana taari Usman bin Affan ga. Usman bin Affan mo mana taari Irkoy Diya Muhammad sallallahu alayhi wasallam ga. Amma hano kaŋ hane dooro wo du ay, ay futu no. Ay dinya ay mana caw, wo-din se no dooro du ay. Boro ga nga boŋ hã ifo ti gaararo. Gaararo nga ti iri ma ne, bismillahi allazi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim. Boro ma caw boŋ hinza, da Irkoy ba, Irkoy ga boro batu. Wo-din banda, a ga hagu gumo iri ma soobay ga Irkoy ŋwaaray. Dooro wo, laabu kulu kaŋ ra a go iduɲɲa ra, Irkoy m'a sambu. Laabey kaŋ ra a mana furo mo, Irkoy ma si a daŋ. Ihinzanta, iri ma ye ga Irkoy ŋwaaray loktorey, zama iri ga bay loktorey cin ga zaari ga, i go ga safari ceeci dooro wo se, i mana du a jina. Iri ga Irkoy ŋwaaray, Irkoy m'i cabe safaro, Irkoy m'i no safaro. Safaro mo, da Irkoy n'i no nd'a, Irkoy ma si a daŋ harram ra. Zama da dooro furo harram ra kulu hasaraw no. Bi maana Irkoy ma si naŋ dooro din da i du a, i ma si du a binya ham ŋwaari ra, i ma si du a mo baji ra. Zama da i du a, ni di sohõ i ga alsilaamey daŋ baji haŋyaŋ, i g'i daŋ mo binya ham ŋwaari. Yaadin mo no iri ma Irkoy ŋwaaray, Irkoy subhanahu wa taala ma si a daŋ hari haŋyaŋ ra. Sanda i ma si koy ga ne borey se, da borey go ga hari haŋ gumo, to, kulu wo-din no ga dooro safar, boro kaŋ ga hari haŋ gumo, dooro si du a, wala wo-din no ga dooro ban. Zama da i n'a daŋ, to, araŋ di sohõ meehaw no i go ga kaayaŋ, i ga borey ganji meehaw. Borey si hin ga meehaw. Zama doole i ga borey tilsandi kaŋ borey ma hari haŋ, hari haŋyaŋ boobandi. To, wo-din se iri ma kookari, Irkoy m'i no safaro, a ma si no mo, a ma si a daŋ mo harram ra. Iri ga bay mo kaŋ iri go zaamaani ra kaŋ hay kulu kaŋ cafarey kande borey se, haray kulu kaŋ cafarey kar, to, kulu i ga du alfaga fooyaŋ al'umma ra kaŋ ga cabe borey se mate kaŋ i ga gaano te nd'a. Da i na hara kar hunkuna, i ga du alfaga fooyaŋ kaŋ ne Irkoy Diya zaamaano ra mate kaŋ i ga gaano te nd'a ne. Wo-din se, Irkoy subhanahu wa taala ma kande iri se dogonay, safaro, a ma si a daŋ harram ra. Irkoy ma iri no iduɲɲa ra ihanno, a ma iri no alaahara ihanno, a ma iri wa saaray gurzugay. Wassalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.